ako daw may kidney, ito si Tatad, ikaw Tatad, yung, no, there's a border between press freedom and pagbabastos ng tao. Pag muna kitang makita, iwasan mo ako. Putang ina, sampalin kita. Maniwala ka, sampalin kita sa maraming tao.